Ia e toi whaatalo whaatu sa mola tunu pele i le nei tu lao le fiafi. O le whaawina neo tātou Polokalame sa moa mo le ngaluenga wha misionare. E toi whalofa ma whaatalo whaatu ai le suafa mawalunga, suafa loroto lau tele tātou li o Yesu Keriso. I le nei vaenga o le fiafi whaatalo whaatu lau le tala lei leo whainga luenga tofia le tua. Whapea fōi le mai mo whaafonga mai o tamamtina ma tua so tātou watunu. Ia alo mai o tātou Polokalame lona tolu lea o le tātou Samoa for Mission o le Samoa mo le ngaluenga wha missionary. Leo tātou iai ne fiafi ia o ne noa tu ina atu le au auna le tōle sunga le whawhengainga titolo eiva e na te saunia se te tālo pupu e a mata i tātou Polokalame. Tātou tālo, ia wale tuola mātou ta maere ni tula fiafi. Me umalawa e fo ia te oire vi inga. Mātou te leo loa le ia o lawano mātou wa fiatu e mori atu se nganga whaatai. Hallelujah. Mou se avano le lei mātou te mafutai le ie lau au nei. E me se fo le sunga le whaetingia. Ulawa ina mamao le ie me mātou te nofo manopia iei. Moni lau. E wa mātou wala talata ono lau tala le lei ma lau au. Mea lele ie ni tula fiafi e mātou te le i whasoa mātou te manau mia oe fio maia. Fio maia oe ngā pa ie mātou te mawhaia i mea uma wa amnoa mo oe mātou te le mawhaia o na whaatino le ni fiafi. Talo ia, anga le rei atu le ie loto ma fina ngalo o sio mātou o tunu pela o Samoa. Oi fo ia maua nei Polokalame ma whaalongolongo mailo mātou o tuara mātou talo ia ngalue atu lo mana. Na ia umal nei Polokalame le atua wai aina ma whaamoni aina nei mātanga talo fo ia ngale leila o auna. Lo whapenao na iai nātu ma mau mātou talo le ia mea umalawa mātou te whaia. Mātou te whaia ia māwalunga i sovi ingala mātou talo. Whamuia nei pōna o Yesu. Mene. Amen. Ia reri. Ma lo sai fo manuela la songa whawhengainga. Ia. Sai fo manuia ma lang matafi lo suare. E ringa ma pula lau mua. Ma lo i ele tua. Tatonu lea ua mai al tātou whaatai le tua nefiafi. Ia o la tātou anga ilo tātou Polokalame nefiafi i le mai mua mai o sio tātou atunu pele o Samoa. Ia reri. Ia o lo o iai tātou malo whaalolonia fo nefiafi. Ia i le sunga i le missionare, po sunga fo i whaivunglia, sunga ia kovati a stau, ia stasi fo i o tama whanau sio tātou atunu. O lo mafuta mai le malo tonga, ia o lo whiangai ai ma le ngā luenga. Ma lo soi fo manuia i la sunga le missionare. King kau whahau. Ya, malo le soifua ma le lange mai lui sunga. Ya, e whawhengainga ia le lua sase lua le nivanga le fiafi. Ya, wafo i le whaangasolonga o sia tātou Polokalame. Ai le ngata i lea, ia, le whaafonga tā pua i mea Samoa le fiafi. Ia, le ngata o Samoa me tātou atunuu, ia, mai nai moteli sa la fai, ia le motu i tūmua, la inga le tai, wa a fontia, le ngata fo i lea, ia le motu i sai, ia tu tuile ma manua, ia whai anu whaafonga ma neva ngā le fiafi, ia te whaatalo whaantu le swafa manu malo o Yesu Keriso, le ngata fo i lea, ia whaatalo whaatu fo i so Samoa, i so stafa le lang, ia i nei tonga, ia i nā fo i New Zealand, Australia, ia mai lantou fo i o whaapenauna ve ma missionary, inisi o tunuu ma tafal ni laulang ia whapenano te nātu ili tala le ia Yesu Keriso ia whatalo vatu maro se fo maua i nui suna whawhengenga ia o lewa ia tū lewa lata lata le sfultas i mātou nei tonga ia anae matua i maonua malos ia malos se fo malangi ma wa malni aso fo whanga whatao doto Ei fo maungia i le sunga le siona. Alore se fo lau lei. Ala foi le langi mai le sunga whaimaria. Ia whamalo atu fo inisi lea ua mafuta mai lea fiafi ilunga upenga te whailangi. Ia o whia lava o maua mai ai nei Polokalame. Ia whai ma whamanianga mo oi malo ainga maise nei o tātou walo ma whanau.
ia e tu ina atu mo le ngā luenga wha missionary. Lea sa atu ua mai tātou pokalame i le vai asolente nei lau sunga kovati. I le tele fo i o le tau tala ina o le tātou ngā luenga. Ia e mai se fo i o nei fuafuanga ma le tele lava o tūlanga sa fesilingia le tātou pokalame la fo i vai aso. Ia tai tonu nei po ia o le anga tonu lava le tātou pokalame pe o nei e wha moe moe o loma nei. Tātou fono le Pasifika le masina o Novemba. Amen. Ia e mase fo i o le wha matuina o le lua se lau tau sanga. O le ia iuni i tau sanga fōua, lua whelusu mo le ono. Ia. Salo fo i saus taimi le e whaafonga atu le sunga le whaafengainga ia tito. E fo se fsile fia malama atili. Ia e sauno ia, ma ia sau fina ngalo, po le ale mewa ia li tātou tapinanga lea. Ia tātou wanga i mo tātou fono Pasifika ia Novemba, ma le ngang whaaloa. Whaaftai lava na sunga Mike, ma se fo ile sunga le whengainga ia tito, mo le nivanga le fiafi. Ia au tele i o atu le tusai ma le amataina le tātou poklami tusai ma le fsila le sunga ia Mike. O te fia whaitau ina nei upu mai le whionga pa ia le tua e tumua tua. Isa o whaasoa, ia msa o tala fo nivanga le fiafi. E maua mai le tusia kenese. Ta pu mua fai pe lo fitu ma lo ban ia tal tono se fas fai tau o masani se tatu atunu ma fa fonga sa mo fa pelon fai tawina. So God created mankind in his own image. In the image of God he created them, male and female, he created them. Lo vanu, God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground. Na winga fa pe mai fa pule lo fitu lo ba mai. Na fa ele tul tangata i lava fa atusa ma folinga ya teia. Na le tane mai fa fini. Na fa ele tu fa mai ona fa manuia le tua ele tangata mai fa pe atu. Ia fua mai, ia uluola, ma ia tumu ai le lalolang. Mai ia tau pulea, ia, ile sami, manulele, ile wane monimo, ia mamea ula umalunga o le funga ele. Ia, whaftai lava i lau sunga, whawhengainga, ia saustaimi, ia o tuesi whaktalanga le tatou, le mau o filfilia, whaetai sau se tatou whaasoa fo le nefiafi, ai mai se fo il whafonga ta po e me Samoa, ia, le fono le ya Novemba le lomane ia ole e fa pelo na fa upuina ole collaborations Oceania collaborations gathering leaders so ole fonga fo ile mo ngere vas Pasifika ia le Oceania mo ta na e fa patino lava ita o ngaluenga ese le wai ai le ngata fo ile ni so la tau au na le tua ia lo la tau sosoani ma tale tonuina le ngai yo le tua ile nei fo itu vai malana ia fo ia vai na taula e tu sai mal tale le mole le langi ato so le au ngala le nei fo tanga ya Novemba ia o le vala ulia ina le o ita ma o Pasifika ma le Oceania o ngaluenga lo wai melenga tele niso ila tau lo o taita ima au na niso e kalesia e o mai fa tasi e tala noa ma masa ili po la fina ngalo le tua ile tape nanga le tau sanga fo so le fono na le November tau sanga nei le toi lo masina o le tape nanga le o le fono le o le tau sanga fo le fa manatu e nei tonga ita touso ma tatu ainga nei tonga le atoanga o le lato lua se lau tau sanga talu ona tau nuu le tala lele i ele mafanua o matangata nuu o tonga. Nā rono winga. E whaisi matua le tala lele ni tonga ia Samoa. Pea tatu toma natu le tala whaasol pito. Ia na saule wa amai o i la tukuki. Na folau mai ele sunga ia Iona Viliamu. Ma niso la au Tahiti ma la au atukuki. O na afe mai le ine i tonga. Nā rono winga na. E o mai la wadi i o la e lawai. Sa pasui ia le soi fuanga
o tatou tua ai na mai te nga o na lato mai la ia mapiti ko tanga te swafa ya fawea o Samoa nga o ia la le na fa sinoa tuole fo lo nga to ba ai oi i Samoa ma vatu ile tala le so anyways o le fa mana tunga la le lua se lau tau sanga nei tonga o le tala le talo tau mai lo winga o Samoa la e a falta si valu tolu sfulu o no winga a tolta to lua se lau le lua afe tolu sfulu ma e a to le lua se lau tau sanga Samoa no winga o te mini la pena o se lau iva lima le matu o le tala le ele o Samoa ya pe te o sea ma so o nai bala e se le ta o le fa manatu ona ole au fa manatu e fa iloa tu le sia nga te pulang le mafu anga o mai ele fa kerusiano ma le o langa o kerusiano na so no ve malale le fono ai o mai te talo fa atasi ma tala noa ma sa ili po le alfi na ngalo le tua mo le tapinanga o fa manatuina le atoanga le lua se lau tau sanga o le tala le i tato uso i nei tonga so le wai la ia malana ia sao i le fa manatuina o le lua se lau tau sanga o le tala le i nei tonga o le mato te va aia ma te il tusa mal te ta ele tua fa nga ina le fa manatuina le lua se lau tau sanga o se awala e mato te toe fa fangwai le ngaloenga fa missionary nei tonga so le ala fa moe le wata otomai o le theme o le ngoa le afa ngoa ai le fa manatuina o le lua se lau tau sanga tonga i le matou ia i tu o le pito le waiwan matou fa ngoa ina tonga for mission so leo matou fa nga ina le asfa na ule le tonga la to lua se lau e toe challenge toe lu ai tangata nu o tonga i le ngaloenga fa missionary ina ia toe fa wow so le au ngatoa to continue the legacy of their forefathers sending out missionaries because o tonga le te leo la tala fa so pito sending out missionaries in the history of Christianity here in Tonga exactly the same so tatu watu nu pele o Samoa so le matonga yo inga ele wawe is to awaken the body of Christ, the church. O le toe fa te, o le toe fa fangu, o le toe fa mumu le afi lea o le ngaluenga fa missionary, i to tonu e ka le sia kerusiano. So le ala mo ye na ita ia wa o na wa o le wo le pe nei tonga. Ia o sia fa tau va le so san le matonga luenga nei. I le tau faile ita ile me te le mato tapenanga mo le fono le November a wal tapenanga o le aso tele o le tau sanga fo o le atoanga le lua se lau tau sanga so le ala e lu e foi ta tau so nei tonga o le tau sanga fo le ala launch e foi le ngol le ngayoinga le tonga for mission e pe fo ta to proclame Samoa for mission o le mato ai le ata tele what do we see in the big picture that we want to challenge the nations e lui atu nu ina ia toe fa'auau le ngaluenga fa missionary a onisi atu nu ele ngata ia talia le tala lele ai lui fo a wona le talia le tala lele ai ta tau fo yo no o no ave le tala lele so we believe the all is calling for the all o tangata uma wa vala awina yo i tangata uma pe o le ale lanu pe lanu moanga pe lanu mumu pe lanu wa ua iai le vala awina e te tauna o lanu ia i tangata uma la sila fo i le whaalinga iwa fa ipo fitu po whaalinga fitu fa ipo iwa na whaapia mai whauta wa uwa aia le mamano ma le mamano o tangata nuu o lanu o ngangana mo lato o mai i lumo no whaali o le atua ma lato vivi i le atua lona winga o i le taula iai le vaai mamau o le ngaluenga nei le waiwai ma te mana o ia mato wa aia le mele na vaai e Ioani na Ioani le tusa whaalinga mai o ia va aia le mamano o tangata o anga nuu tangata nuu o ngangana o lanu o mai i luma o le no whaali o le atua lona winga o lisi le vaenga o le whauunga le atua ngaluenga le waiwai
o le whailoa le lau kerisiano, e ta tau na o tangata uma, I tangata uma, ona o le tala lele. E o se tamu whai atu lea, e oto nei vaenga le tape nanga o le fono ya novema. O le fono la so full fitu, a ngai le so lua tasi lewa vai aso. So e whaisi to atero o ta ita ia mai Pasifika, ia matua atu o Pasifika, lewa o whaaso tai me o le a o mai whaatasi. E mai e tatala noa, ma tatalo, ma sa ili le atua. Po le ale whaatinonga e whaatino aile, le whamanatu ino le lua se lau tau sanga o le tau nuu ma le tala nei tonga. Ile kale se me tisi nei tonga maniso e kale se lava nei tonga. O lai fo ia ila to ia a whaatinonga. Mo le la to whamanatu ino le la to lua se lau tau sanga. Al ma to wa ai a wha missionary. Ma te mana na o e whaongale le as whamanatu le. E toe whafangu ai le ngaloenga wha missionary I to tonu o le tatou ainga I tonga I la au kerisiano e whaapei fo le ngaloenga la e whai Samoa e le tatou polokalanga o lea lava e tu na lea lava e tala atu mo tala noa e toe whaamumu le afi o le ngaloenga wha missionary ia o se tau whai atu lea lau sunga na whenga mai Malo, whaftai, ni ele li. Le lau maua atu I lau saunoanga ko wati ni vaenga le fiafi. O le wha moe leo le tatou whono le ia novema, o le tapena ina o le wha matu ina lua se lau tau sanga. Ia, lea lava. Ok, ia le li. Malo, whaftai. Ia le lai mai tau atu o le I whaisi matu o le tala lei le tatou ainga I tonga. Ai whaftai leo maua atu fhoi le wha moe o le tatou ainga waiwain. O le toe, o se avanoa le lei e toe whawhangu e luenga wha missionary. I to tonu o tonga, lea lau o tau wha o ngā le avanoa lea peo ne tā ua e la fwoi e inisio I ka le si o whai lava la tau celebration wha mna toi lua se lau tau sanga. Ia le tua whaftai fo I le pulenga ma le ofisa malu, ai masi fwoi o taitai o le tātou a hinga waiwain. I le nei whātou whala inga lau sunga tito. E se le matango fia o le tō whamau. Ngoi le sauno, wai e pise I o le turanga le peo ngā whaangolongo le mau o saunganga le missionari. E le kiki kapea. E le o se tape nanga fo I le wha tumtumu rima fo I le sunga fo I le missionari. O wai pe paulisi mea le tau wakatu se whafisiri fo I le. O le turanga le o le tau mai pe enga o tonga o le ia le celebration lea po le mea o le e whaifo ia tape nanga a tonga la tau ia tunu I whafu. Pe na o tonga I tu tonu lavo le ai o tonga. O te le o mai loa I tātou uso lava ia tangata nuu ia tonga. O te leo mai loa ia la tau ia. But I le waiwam lava ia international lau langi atoa. O leo mātou tilo e masi lava nei ta e Pasifika. O leo mātou tilo. O le ava noa le e whaunga. E toi whaamanatu ai ia tonga. Le mafuanga na tau nuu le tala lelei. Ma le mafuanga wo o mai ele matua le tala lelei le neima mau. E manatu le tali tonunga. O le ngaluenga wha missionary. Bai ana le ai wha missionary. E le o se matua le lua se lau tau sanga o le tala lele. So o te tali tonu. O te tonu hola toa tele futa ngata anu o tonga la toa la malanga mai lewa I tau. Mai o se mea matua I tau e moni lava. O se mea pito I sili leo na mita o se mita mitanga I uso Dato uso I nei tonga. Le te leo nei tau sanga ua au nia man. O le tala le lei la to lau whanua. Al mātou wa ai le stulimana. O le ala se me ta tau na whanau mai. Pea umana whamanatu le lua se la. Nga leo mai la wa tau na patipati mwa aftai le atua. Ia. O le nawa enga e tasia le lua tolu wha atu e whai e. Al mātou wa ai. O le awha o ngale wa nolne. E to e lu I tonga. Te wha mumu le mea lea. E tai pei wha le mea lea tupu sa moe nei fo I tonga. Ua. O le ngaruenga wha missionary e tari wha sol pito tonga. Mo o tile tilo I ai. Sa e le I tau anaua tangata le ngaruenga wha missionary. E le I whaingo fie tangata le tali I le tala lele. E o ia tunu e se ave le tala lele.
Mona winga. Ia e tusa fo ia fa ba ile o fe ngai ta to so ni tonga. Ia mal fa ba ia ta to sa boa ma to sa boa la vai ile la. Ua pe ua o le to ia mana ia le nga fa misionar. Wa va ai pe na fa tu verso o tona. Ia o se me fo ile le. Ia ma nga ia pe a ko ni ia o le to e fa mo i mana to tangata ia. O sta fa tu ngai na sunga fe ngai pe po tali fsidi pe le ai. Maria, matangofia o le ua whaatai atu lau sunga le. Whengoria le ua matangofia na waltat. Le ua mai te watu wa whapea. Teia ia wa e moni eile saunoanga. O ia kako ki kilo foi la i whamnatuina o taise lau tau sanga pea kako mata ile. So se mea lava so se vaenga e whamnatu taise lau tau sanga tai lima sku tau sanga. E le la titi tapenanga. A tatou fua la i o le tala le lei. Whamnatuina o le ua se lau tau sanga i le o se mea la titi. Ai o se mea fo i pito i sili na whata ua e tangata tonga. A wano ka kofu. Ke longa fo i whata ua fo i tatou Samoa. Ia se tau sanga whapeilo na tele. E whata ua ima ai pe o le tilo whapea. Pe o mea i e whata ua e tangata. Wai o le tau mai tau atu i saunanga lau sungai. Ia pia mno fonemo mai tau le. Warangi o le ngole o wauem. O le mele le ftau tau whalongolongo aku le iei o le whako e whatu mai ngau o whalongolongo mai vai aso le ngau mangi. O whatala no atu e lau sunga ma le sunga whaliwhengi ngeia mista se whau au auna. Au le ngole sa au whalongo ia yaso ia fto a foli tala le. Fato a fole o langa i whaotanga. Ia sa tele ai lava no nei o tala inga le wawem. Pawana tala inga sa wherua i sa mo. Ia ngau paralangi ia sa whewa i ia ngā maua i leo ngai tupulanga tala vau sa mo. E o matemi nei. Nale ai whafo ia nai tupulanga sa mo. Isi tupulanga sa mo kare koe vai. A isi tupulanga leo ke kilo aku lungo le. O le ea ma lungo le medium. La lava e whai iare ngā ruenga le. Whaftai. Malo. Ia le, malo whaftai lau sunga whawhenga ina. Matango fie fo i le whaasole nei wa e ngole fiafi. Ono le pea na sauno fo i le sunga ati tōli kovati. E lesta mai tapenanga le nei tapenanga. Le wo mai uma ia lesa ta ua le Oceania. Cooperation. Gathering leaders. E le nao tonga. O le wo mai uma le Wasa Pacific. Ia manisi atu nu o le laulangi. Se o latu tāpena nei whamoimoi. Lono winga o te leilo iai po o masalo penga o le waiwai mai Samoa. Po le mea o iai se isi whaalapo putonga e se mai le waiwai. Ia po o le tātou mālofo o Samoa. Ai matangofi. Whaftai fo i le taitai. Ma tātou ainga waiwai mi Samoa. Ia lea ua toe tala. Ma le upule sa ta ua le ua vea nei pol kalame ma mea pe ua toe foto mai mamwa. Ai sa au ngā le tala inga i la pai taimi fo i le fo tala le. Le ua ngā inisi o tupulanga le o mai lawa le taimi nei pe o nei tāu. Ole foi le vai taimi le o ke loa o le taimi ngā ui loa sa e longa la i lātou o lei e po kalameni. Ia. O lai whaafonga mai foi. Ia. O le tau sanga leo kei loa au sa piko i silinga ngau ai e tala inga le lunga au wala. La ngau ke mana tua i le taimi sto a fau leo langa i le whaotanga. Sa whai ei la mei o open air il market. Ai ke wa ai la i lunga o tauranga. Ia, me wale na ke wa i le meo le tracks foi le sa me o kufa ngā tracks foi e kufa i a ke whai e kua o le wawema so se vaipa noa sa mo a le mea foi le te whaftai e au ia pea ngofo ngi mo koe kilo i lungo le whamisionga le la ne tāla i whafu ngai whanau alo ma whanau sa mo la lava whiwa e o maua tala e le o whaamoe le latou tala inga i se income fuele mai se mea. E to tongia tangata i le me no fuai, o le me ai, o le me wha mautu ai.
o i fo ila o ke loi e se fo fanga le tua la ko le fo vai tau ile taimi o le wo ia lo fo ia fo tara vo mo ia lo fa na pe i fa ka i fo lo to ai a ko wa ia so ka fo kai mi le se taimi va la wingo tangata ai un fo yo mo ko mai tau mo ko kilo le wo o fa tai le tua le wo o ko fa longo mai i lo sungo fo le missionary e wo ko mangkua sola sa tele ya le ngore le wo a pe ya le kero la fa longo ngo ma ku le wo mchaiminga sa le wo FC pe ya le wo FC ya ngale sa wo ya temi a le la ko fa longo me le la pe ko ka we mai le pe fo le se me pe nga e ma ya ko kan le più ko e mai e pe fa ma ro fo lo sunga le mission ale pe o lo sunga ele la ki fo lo fo i meta fa yoi ma la fo nga wenga le fo nei fa ta o ko fa e mai nge ngole o le fo i va e ngol tala le ye le ma lo fa ta ma lo o le mana ia o le upule ta o so o la vele sunga ko vati tito mai la wala mtanga nei por kalame le upule o le toi fafang o le toi fafang o mai o le ngaluenga fa misena e se mal matango fi ai fa aftai fo i le loto no le o le ngaluenga le waiwai i wo manu wi ai le tele o tupulanga ya mo ne fo sa no a tono le o lo taimi le e fa aftai le le ala o le vala awa le to le sungo le fa fengai bebe i ele ia faftai foi le tole te man tol wai mi o ngal ben ngal le o yo i ele tanga sa mo i foi o kala vi fa o sa ngora su wa me mo ia i o tala vane e saka sa varia fo saka ka un pe o me vo pe ka muri sa mele sa i pe sa ka muri i me o kala inga ia sa fa igual ma ia i o me pe o sa ngora su ngor fenga ia mai la ngora upule toi fan toi fan le mele le wo ma ko te yo ka ko ngor le fa timing le la ka ko ki o mo le aso ma le aso le timing ma le timing o le la ka ko ka fa ye fan per tala le la ngale se tala le ele fa pe o se tala le ka ko ki fa o le tala le fa fan le wo o tala le fa fan le wo si o le tala fo nga le fa fan o nga le to timing yo nga ya lo fa na wa la le fa tai lo sunga le missionari o la wa le fa tai pe no fongi mo kilo sa e wa kwa la ke fongi ta me kiki porque kiki ta la vo na ki ai ka ma ku o singa o la ku wa ai a fa so mai lunga le upole tu e fo le o la va fa ya ninga lunga fa fangu pe e pe e fo le fa ta linga tuli ka linga is ai amu ia nga yalo ma fa na le ai o fa fu ma nga yalo ma fa na o le la vai mo fu so ka ku sa mo ma aku i fa e me so nga ta mama tina e yo la ka nga fa ta le tu le fo ila ka ba ya ku ma ku i la fo nga le fa le la vo e fa un fo se la vo ya ku es o le fina ngalo le tu e le kiki fo o ke lo fo ya yo lo fo i mata fo yo i ma la nga le fa o le lava e tangi lima le fa mo ma le faingo nga lunga ma tango fie le kako po kala me nipo ia ele ia isi sa ta lava i ko pa le fa wa tato po kala me nga le usa no le sungo le fa fe nga titu ya yo ta wo yo le va nga le wo tala mo o mai lo sunga fa fe nga le va nga le pia o le fa fang o le wai wam la vai por mato ia ta fa yo i ton la yo samo por mato va inga o le ngaluenga fa missionary pe le ala na te la va no ta o so o le fa fai tau le fa fangu to fa ola ma ia to fa manatu bia samo le ngaluenga fa missionary o le fa manatu e mafua mai le fa manatu langa lona winga o langa winga sa fa tino sa fai nga winga ai mun muriani wa fa ai fo nga winga pe wa
whaalea le alo le ngā web. Wai mana tua, ole wai mia, e fau. Le fatua o le ono sifuri tausanga le matua ole wai. Ai ole ngā luenga wha misionari tono Samoa. E le fau, le lava e tele proklame te ta ua le tausanga le tasivalu tolu iwa. A tato wōre le ia wili ili, ma sue ma whaetete le mea na tupu tasivalu tolu iwa. Whai mai le tan whasol pito. O le tausanga le na pa ua ile ngā ioia le nganga pa ia i Samoa o mai lua. Te mile le lua Samoa. Mai lava i manua, te tuila, ruatu i polu, ia ma Samoa uma. Whai mai le tala whasol pito. Ma le story la i le tasivalu tolu. Whai mai, na le whai tau lava e whai a onga ma misionare i nā vai tau o le tusipa ia. Mai e fola tangata. Mai ua nale tawa vale o tangata ma fola tangata. O le mena na tupu. Tusa, au le tasivalu tolu iwa. O ina atoa i le iwa tausanga. Talun tau nuu le tala le Samoa. Ai, pa ua fio i fo le mana le nganga pa ia. E lunga o Samoa. Au fai tau i le mena tupu tasivalu tolu iwa. E wha apelea uma lava le mena tupu. I le tusia ngaluenga. Ngaluenga mua lua. Le so solo mai ele ngaluenga le wha misionari. Le na tupu ia Samoa tasivalu tolu. O te tali tongu. To tele o Samoa i loa le mea lea. Au i na whanau mai le ngalong wha misionari. I na wafio i fole nganga pa ia. Maulu i tangata o Samoa le tasivalu tolu mai. E na le pao le mena whai e misionari na mai tau. Tasivalu tolu iwa. Mai na le whai tau wala tusipa ia. Whaalongo tangata. Fola tangata, tawhiri tangata. Lona winga. Tere lava taimi la upe toia tia. Le whaapea mai nisi o tato e kalesia Pentekoso. I o tatou le na au maia le ngai o inga le nganga pa ia. O tuma natu. Na tupu le tolu iwa. Na. Semeo Samoa a toa lava na matua e tawhiri tangata. Umalo humai. O le tau sanga hoi lea. Na alu ai lea ulua i malanga misionari. Le taimi mua mai Samoa o le tali le na tali atu i tangata ina ua whapenao na papatiso le nganga pa ia tasivalu tolu iwa na tali atu i avel talan le le to no fuha i tangata Samoa lona winga pe o i le mafua ina o fai atu pea whafangu whaola whamanatu langa o le ngaluenga sa tupu o le ngaluenga sa whaatino i tausanga e teli ai peita o sawai le matua Samoa le tala le. Ua mou atu le mea lea sa whapena na numero tasi i a ai ma fina ngalo o tato tua ai na vai tau. Le whai sa whai atu le verso tuana. Whai me le tala a fo i atu le vaa sa vario le file mu. Le vaa le tau the messenger of peace. O le vaa lea. Le na whau i ona Viliamu i o i atu kuki. I o Cook Island. Wha mai na whau i ona Viliamu le vaa. Na, wha mai le tala. Na tusi i ona Viliamu i Peltania. Le Lamosa. Wa o i ona Viliamu. O le misionari le Lamosa. E mai se tupe. Pe e whaatau e se vaa. Mai e fia malanga mai Samoa. Mai se tunu o le Pasifika. Ai peita. To e tusi mai le tusi mai o i Peltania. I lalo tona. Foi mai. O leisa me mafai e leisa tupe fai se vaa. O lei foi se vaa. Me o na alo no tangata nei o ni Viliamu matatalo i le atua. Po le ase mea e mawhai na ho o mai isi atu nua le Pasifika. Ma o mai e Samoa. Me o na whaasino le atua e Ioane Viliamu. La au al vau matua, a Ioane Viliamu tā le vaa. Na, o matangata atu kuki tā ele vaa. Pa mai la ia sa ele vaa na ngoto i ngā tai whale o atu kuki. La ngoto e ma le taura. Me ona olo tangata toso mai le taula le vaa o mai susunu le afi fai ai fau ma fau le vaa le sa vanu le filemu o le vaa la le fo lau mai la tupuki ma Tahiti sau i tonga al watu loi Samoa o atu yo Ioane Viliamu ia ma tau le ale ia fau ia o i loala o le vaa le na avea fo le malanga le tasivalu tolu iwa e nau mai i Rotuma ma watu le Vanuatu ma le sama liu wha maturo ai le sunga ia Ioane Viliamu lona winga Samoa man whaafonga me se sunga whawhenga
Pio ile mafua tesa fa matalanga. O le fafangu, o le fa manatu lona winga. O le ngaluenga sa tupu. O le ngaluenga sa numero tasi tato tua. Ai peta yani. O sa wai soi fuanga o se tato watu nu. Wa lilo atu po o le wai mla. Po le youth with a mission. E peo se ngaluenga le na toi au mai le atua. E toi fa fangu ai fa missionary atamo. Aisia, sila fia le atua. O le vala awina le atangata Samoa. O le ngaluenga fa missionary i atunu ese. O tali tonu malo mautinoa. O i le ta oto ai le fa unga le atua tangata Samoa. O le ngaluenga fa missionary. Ia o stau pai atu lea. Le tato proklame le fiafi. Ma lo faftai te lo le wa manino le vaenga le faftai fo ile sunga fa fenga inga ya tito pe ho ile sunga ko vat mo le tala ina pe o le ninga luenga mo le toi fa natu ia toi fa fangu pe le ngata o tatu tangata Samoa ia tatu tu malus mas ho tatu kalisia o malala fanga malo Samoa se toi fa fangu nga luenga fa missionary tatou toi fo i tuol tatou fa moi le masin fo ya November. O ani so ta penanga lo ia nei taimi la sunga missionary. Ma tai lava. Ya i nei ia matolo matonga luenga nei tonga. Po le tatou peisi nei tonga. Ya le soani te penanga mea pe o fale ma o me api ai ia te ta ia ngai mai. Ia o me fa atino ai mea tau mafa me tulanga pena. Ia nei tonga ia o transportation ma tulanga lava ma sani fa pena awale tali maloi nei ia pio nei bala ia le tap elenga sa foi ia o te talo foi le tu so sani mai metal selen ia wa tele o me mana me fa tinonga al fa le o mato fale ma tulanga pena ia le tupela na ia ai tel tonu mal fa tu ia o le so sani mai le tua ile nei fa moi so Mono ve mala le ta o toi fa mo ia e fa sto tele la wa penao na fa ilo mai la to awai mai ta to for tanga le ia o tu mana tu stemi ta ua ma tala fe ngai ma se temi le e o mai le ta o le au to le polo kalam ina ia to lu i tonga e to a mata au hina atu ia tu pulanga o tonga bole ngaluenga fa missionary ia tu nu o lo mana o mia le tala le Malo, paftai, malia le, matamo fia le wharolo atu ma. Le pe e fōfu le teita whalongo le tūlanga le pe o ngā tauta tala melo sunga le missionale. Le tūlanga le e kau kurkuria. Ia, ua pe a fo tala fōre. Ile vuse mea e kere tala matala no ai se me o le kau mai kau ia po o le akongure le vai tau o November fai unga po November la tanga le fa mo le fa mo le sunga va tai la va su fe nga tito le mai la su full fito November pa wa tu la so lo su martas na so ta serva ya so le wa ta o te fa mo ya wa le te pe nang o le fa mo te le to sang fo ya pe wa so na le wa ta o to i mo November se full fito nga ile so lo su martas ya le la o ya ni si na tangata fo ta to tangata ru sa mo ya le ye ma to mafutanga ya la o so ta i mai e fia so soani fo isi mato stato ngaluenga nei tonga ya i ono fale o fasi tuai te lo fale ya matona pena ya sola o le siva hanga le fono le ia o le afo se tu en faina so soani ai ile to e tau a mataina o le tato ngaluenga i nei tonga ia o Samoa la o manuia le wanga i o telefone la tomo o lunga lo ia ia le tua ia te talo i fa pena no fa wa o na nga yoi pia te tusa mata i inga le tua tato ngaluenga nei tonga ia o le matu te le na o mianga ina ia to e fangu ma to e fa ola o le aunga ina ia toe au wina atu missional au wale ngaluenga le tua mai ole va ingale ia i le ngalu fa missional ia aone ona sa mo ala vai manuia ole va ai mamawa ia wa
ia tutupu whaatasi ngā luenga po o whea lava ke lope, po o whea lava naulang, ia wa ia ola whaatasi ngā luenga, ma ia maua pere so tanga le mafutanga lea relationships, ma whaau le ngā luenga lea tua, e ave le tala le ia tunu le yo ia le tala le. Malo le sau ngoi lau sunga le misiongari. E o le tulanga furele ia wa e mana ia le mani fu o le whaafonga mai ia sa mo pot. Ia le ngata fu o le whaafonga mai le tere lau kersiano ma lau fai tauranga. O kako. Langa lo i fai ngalo. Ia, mahalia la. Tule mele kako ke iai. O le kako ke whau le malo le atua. O whea lava le kako ke pungongo mga rue. E langa o le tino ke riso. E wila le wa mana iai fo le nei fiafi le fo wharongo atu ma ia. Pe ki ia se mea. Me wila le mana iai fo le wharongo atu le whaifafonga mai le sunga whenga ngei. Wa rele saurong soa tau vai aso le. Ia rongo wingo le wila mātou tau whai mātou e. E fai foi se sa mātou tala ma ia mo voi foi sa mātou so soangi wale i le sunga le tenga ngi o ia le la nga fa male fa soka i ngola sunga ma e matango fie wa e mo ia le fa pe wa le fa ngalunga ia e se le ka ko fa pe ngalo la ngol Samoa la ngol ngalunga le tu e o ka ko ke fa tas ngalunga le tu ngi yo ka ko fa kasi e pei fo ila o la tilo le amata mainga o le o langa ma e le ingi me maua yo kako rima ai a o kako loa le lei ma kako malmalama le atua le kako ke aunga i ma kako ngā rui e a mai a le atua me yo kako rima le fo ila le whaftai e lau sunga ma whamarusi fo ila sunga le missionari ia malo on sai malo whamarusi malo tawaka e ia le atua i mea uma e le aise mele au ile tua e whailau tala langa o kongu mo agi o le asinga me kiki ka ke loko e whai a au ile tua e ngā ue mai le tua e lona mana ia e whawhkai aku ia si kokpere rile po le ale whaasolongo le kaku po kalame ma Malo whawhtai tai tonu ele asisi au esiso na finangalo au whaafonga mai fo i tātou atu nuu i le mai mo whaafonga mai fo i o le au whainga luenga e ka le si e fia ma so se tangata e alofa i le atua i e whapena e peone sau noa ele o se polkalame fo i whaatau ana winga ai o le aunga mal whaamoi le polkalame i oi peone sau noa atitu o le toi whawhangu ina leo ngā luenga whaamisionari e taltonunga so se ekalesia i so se atunu mai se lava tatu Samoa atunu e mau ma Samoa lava ia tele tupulang talavo tele la tau e o iai le vala wina leo le whaamisionari ia ai o le tāua fui leo nei polkalame toi whawhangu ia ai le asi se whaia tātou lava au nā le tue taunu tūmanus ia walto fanguino nga luenga fa missionary mo Samoa pe ona au mai fo ele sunga ya kovati ta swalto luiva o I le anga matua I pa u le afio le ngang pa ia ma fa nau ma ye loto to inga wa le sa fa so le sunga kovati ele nka miki me ingo o ko inga o makai ole talari I lo sunga fenga le fa fonga mai le sunga missionary la mal ngai ole merenga fa mtala ngi suya e ele por kala me sa o fa longo a ke lo ele tala sa o ale fa fonga nga ngole tu le tala sa fa e ele por kala me ngo fa longo I ta fa tala minga la ole tala inga le ngo ya ele kala inga ka kala loku akako Pentecost ole tala inga ka ka ngo o ka ka loku iki o fai au o tangata makua o le mela ma o fai ma lango nei le whanga iti o le lotu o le o ngi makai ma kaka makua ia ngoi o tala lei
ai o whalonga kunga tala. E waku le si vaenga inga fau a koe. E waku e kālai. E iei tunga maule ka kikia. O ingoa matai Samoa. Mali. O ingoa o swafa matai Samoa la ka o koi o. Pela fwela le ka kia ngufu mwhapea woi. Ai ka o mai tau sangala nga oi. Tau sangala le penga Samoa. Pe wela le reo koe a velo mawhawhau tua wanga o maua mai taimi leo le. O whaotanga le taimi leo. Taimi le Pentecosto le. Langa e mongi e lau Samoa. Pe a fika le ingoa le wha ingoa ai le asambi taimi ngai le loku Pentecosto. Whai mai o le loku kawhiri. O le loku paki. E lei longa sko inga ingoa wha ingoa. O loku kawarwari. Pe a fika la le mele ke Samoa mai e le koru viva. Ta siva tolu viva. Ta sivali tolu viva. Ia, sivali koru viva. O lenga makua fola tangata. Makua tawa vale tangata isa. Langa o pakisonga le ngang pa ia. Nefu langa o mai kemi kaku. Minga fuka afu i tatou whaotanga. Mare kemi rua i alofa. Sa wa aia i o tatou maka i mea ia. Sa tupu mea lea. Tawa vale tangata. Ai nga whaiwhai ia. Peu koe moua. Peu kau moku. O le kemi la nge le mongi sangwanga. Le wa maka koe kau whawhangu mai le mea lea. Le peu kau fōringa fōringa, le peu koe kau angau mai, koe kau angau mai le pakisonga le anga pai. Inga ia loro mai. Ai aka ko maka i tau sanga i anga. E le se sa wanga. Kovati. Ila su kovati. E mongi le sa wanga. Langoro i ngonga le wo, o te lenga wha i ngoa, i tapo i ngā whapite koso temi, o le roka whiri. Ai li whapese roka whiri o le pakisonga le anga pai. Langa o temi la vai pakisonga le anga pai, kere ko longa ngaro ka barbar. Langa o le anga pai, la whainanga ngaru. E so ngā mari o le taku whaso ni whiwhi. Ia le. Mali. Whaftai ono le sa tatou o fo invaenga le. O le manai o le toi whatula ia mai no le ngaluenga whamisionari. Kuso le ngaluenga le ngā o le waiwang. E le ngā le waiwang. E mō tangata uma. Ta hou ia. Le sa ta ua fo i le sunga ko vatile aso le nteni. Pe a fina ngalo ia ile atua ai sau se malanga le waiwang mini. Oi. O tātou la au na le tua i kalesia ma so se samo e lenga o i kalesia fo so se samo ai mo se malanga e anga i mai ni o tātou la le tau la mua ile fainga o malanga ma tulanga umalava wale tapena ina ia tapu e pea tupulanga tala vou o whanau ma so stangata sa mo e fia a wina atu monga luenga fa misionari. Ia e mase la I fa moe le tonga ile tausanga fo. Ma ngai fe mo ska ko ngo ka ko tonga. E wa pue e un ka ko ore tu ya pai. Ya fina ngalo ile. E u ke wa fa ko ngore e mi so male tu va. Ia. E mani ya foi wae. E le siso ka ko ia wanga fa tai le siso mi so ngalo lo sa fa me kom. Ia. Ale ka sa fa ni sila. Ia. Ai ka ka ho yo. Ia. Wala ngai le manga ya foi mi lo ka ngo mi o le lai o. Ai ka ngo ku ni. E manga ia ka ko fa karo fa. Ia. Ia. A sa fu se ka mi a sa ni suma ni. Mali. Ka wa ka ko lima le. Mali mana ia la vai ngale na sau no i suma ile sunga ia nai ma au na le tu. Mana ia la ai tu tongi mo molo pasis. Ia. Yo. Ai pa no mai la i lo sunga i. Ya ma. Me foi bange foi le sau ngalo su. Ka ko foi fa alo tanta matua. Ia. A whaiara ki rua sia fio o luke rua ki. Ko kongi mua pa se so tanta matua pa kongi pa se kwa miki. Ia ke sila fia foi lau sunga ba fe nga tito au fa funga mai le misiona. Fa mai kala ko e fe sili muli mai mo mai. Ai o pumoni o ai na ilu o ai na talu a fai al fina ngalo le tu tato te o itonga te sanfo. Ia le atua o ia na te tāpena mea. Ai o le wha moe na mali la ngona na sa mo le tunu pele.
aunga lava mal fa mo nei Pukalami o le toi whangwina o Samoa mo le ngaluenga fa missionary o le ngaluenga mo tangata uma ia lau sunga ko wati o le avno muli nei o anisi vaenga o tapinanga o afo inisi vaenga o le fa mo mo to sanga fo o fa fonga mai ia si o tatu watunu o ai fo ia fia anga I mo le fa mo ia o le asau fina ngā e tatala le wanoa ia a mai asau fina ngā no malenga whaloa tai la vai lau sunga whengenga ia o le te fia fo esa tala le vai ngā le nai tā ua le pe whapete o atu se malanga ina peo o le ki tonu lava lea le tātou ngaluenga po le ngayo inga lea Samoa for mission ia tatalo sa stemi lumna ai mawa se vano le sunga ya usufono fulia o ia tonu lava lea na initiatinga le ngayo inga lea Samoa for mission le ngai amataina le luafe malefitu ia tatalo mawa se vano se lau lumna ia suma le sunga ya usufono ia tato faso o ia tonu lava lea na amataina le vaenga le na le te fangu le ngaluenga fa missionary amata la formal fitu so tarusia moso vaso ia sona vanoaso mai tato faso ona ia tala le telo vaenga le misia tu ia tea le sosia ma le mafu anga na ia fua ile ngaluenga le e paora la o mea le wo fa so le wo usawa o ho ile le pick up ia mafa wa nga ale e ile tangata o ia le sa na tu ia ile tual mafa fa ia o le la wo pick up ia o manisio I mato ai o le fake focus la vaitas o le ngaluenga fa missionary ai o le fa mo e na ia to e ave to tonu le lotu tono le kalesia ina ia toe filiwa ina leva ai mamao o tato e kalesia ke usiano to sila I fulava ngaluenga le fa missionary pen of tele lava no foi atu ia Pukalami wai po tele foi ia si na TV ma le tio o lava le pese le suia o le ngaluenga fa missionary ele se ngaluenga se wai ma wa e inisio au na le to ia o wai mlai wa la to na fa missionary e tele stemi o la ka le tau e ka kria fa shot ele se mea la wai o le upo le tua le ma fuai na fai le wai ma fa atino le wai le ngaluenga fa missionary o no le fina ngalo le tua ia ave le tala le I tangata lai o le pungsa so o pio mai na le wa faftai le wa sta no mai le sunga fe o le mea le ta mo fai el tato ngaluenga ina ia ni au na le tua mai fata fai taulanga po fela e tu fa tasi mai mal nei tu vai ia fai ma tolu ngaluenga a wino tangata ia fai mai I le tato tino kiriso le to fa fo ile ma fa ngale fa missionary so e parale me vai ia a fai po la fo fanga le tua e ta pena mai lava to sunga po la fatinoma ia o le mela fai ia mai mato o le vala ulia uma o missionary la ngalu e inisio fa na usa mola I o prosio to tonu India mai sia tu nu e le foi na ta ua ngo tu nu ni ona mo le sanga le mu sanga le mu ta to tama fana ona ina I fai na fa ona no fo yo e o mai ta ia nei tama fana o te manatu o toa ni o Samoa ele le foi na mai lu ia I tato e kalesia mo fai lo sone o le matoa te le ngaluenga mana o mia le tatalo mana o mia le foai mana o mia le awina atu wa e tonu vaenga tato te fai e fa missionary o le foai o le tatalo ma le awina atu le tangata so nai vaenga ia le tamo fai e lu ia tato e kalesia ma tato au na le tua so se fata fai taulanga ile Samoa for mission longa winga I te manatu o le vaenga le usifono that Samoa for mission that church will take over that the church will lead not why so le pelo vaenga mamau le ina ia toe pick up le tino kiriso ma ole ola toe fai mata e ma fa wa ia amana na o atu wai fa afta ale ai o le me tu o le me taulia o le vai atu
ua toe whaauau le fina ngalo le tua, o le toe au wina atu o tupulanga, pe no vai atu. I le mana o mia na o mai fua le wai. Na, o le wai is one of the other way. It's one of the way. O lisi le awala. But e te le awala le tua, la le umana whailoa mai a tato. Ia e paula wal tato le whai atu i le tua e whailoa mai na awala fo. So, pe o le mero mana atu e fo i e tua sa whamatalanga i le vaenga le sa mo for mission. Sa i se se au. Na ili tausanga sa whai e fo le sa mo for mission i nani usila ma Australia. Ia whaatasi au pe uma fo i a luafi ma le fitu po le balu. Ia te ua se te ta John mo se wanoa le sunga ia sfono o ia la e whainau ili vaenga ne. Ia ai o le tātou ia polokalami. Masa wa o tau mawhai atu. O le ngaluenga wha missionary la. Ia o lau fo i lea launga. Po fea te launga ai ma whatula e o ele atu e nisio e kalesia. E le suia la launga. O le wha missionary. O na wo manatu. Laua ia isi au na le atua wa launga ina le wha o le tanga e tonu o sio tātou atu. Nu uma ia mai nifo e tonga. Laua tele nei whai au wa launga ina le wha malolonga. Launga ina le sau ya Yesu. Ai le o to atenu. Pele ai foi seisi. O launga ina. Le toe whawhango le wha missionary. I to tonu le tino ke riso. O laua to atele. Laua to atele au na le atua o la to. Alanga ina le whaolatanga e o maitangata I lo Yesu, a o lau ia sa vali marako message is to awaken the call of mission. Ai se awa levan tato kerisiano. Mana o mia lan whaauauranga luenga ne wha missionary. O le mea ne o le tala lele. E le mea le sau nofo. Te le lava o tato tui tinga le tala lele. E nofo ia stama I mea lea. Whai ia na wau I ne. O te leita le tonu ai. Ana wha apea e manatu wha apea nane atua ila na tala le lei o le mea sau nofo. Ai longa heo o mai nei Samoa, ma o mai tatou I nei le tatou lalo langs. Aia. O tu tali tonu, e ngata ai o Israel, e ngata ai o le sae tu tonu at the Middle East. Ai, na tango le atua, whaile na tala le lei o le mea e mingoi e tafe. Ama ai whatu se Efeso. Le oftau ato. La fai mai Paulo. Polo tau al whaolatanga, pelo le anganga, tani pupuni al whatua, ufi whatawhata le amio tonu, surunga titi al whamao, e whamai lo Paulo. Au o vaila, e wha se e vai, e se e vai o le tala le leo le file mu. O le ale winga o ia mea. O le whai loa mai, o le tala le leo le mea mingoi, e a kaunga an, nga awa sau ngofo. Ona winga, pe o ile ta oto ya isa o wau ia vai. O lau lava lea tala inga, po o fea lava wala o he o lea tua. O te matua ia o tū malosi, e lui lau kerisiano. To e wha wau lunga luenga lea. To tonu a inga, ta talo lunga luenga lea, ma na o mia ta talo wai pe, o le tala lele. Le ma nino a ili whatala inga Yesu whai mai. Mai o tōtala ina le nei tala le leise ia o turu inga ole lalo lang. O na o mai leo le ngataanga. Nona winga. Leo ia te I tātou le ngataanga lau lang. O le ngataanga lau lang. Ole tala le lei. Ia a wina atu. Ia tu nuu malapa. A tato sila foi. Ina wa fioa ele ngapa ia lunga lau so e toa lua se lau mon tupule to se lau was full e nei la fea pito lunga fa mai no wa fio I fole nga pa ia ai o le folanga Yesu o le mana le mo e oto e le se mana to te no fo ina a mai ato mo o le mana mai ona mafaile ona avea oto mamoli mau I lo ingo Jerusalema Iutaia Samaria o tu inga lo lona winga. O le mena au mai e le atua le mana ia te tato. O le mana ina ia tato wola ai mo le atua. Ma ia avatua I le atua ia tunu. E le yo ia le tala le le. O le mautau ave le ninga luenga o le waiwe. To know God and to make Him known.
ia i loa le atua ma faa i loa atu le atua a sila fo i le tusi pa ia mai lava i le whenga tuai ho o le whenga fo o le upu lava le atua ia Israelu e fai o tō mo staulanga i nu ese Israelu e o mai malo uma ia te o tō ona o au le atua o tō filifili ia te no inga o le ngaluenga fa missionary e le se ngaluenga al whenga fo mai la vol whenga tuai na fa atino le ngaluenga fa missionary le na to tofie le tua Israel o le tiute o tau Israel o le ostaulanga o le atu te ostaulanga o le au mai o tangata le maa i le tua au mai tangata ave le maa lo le tua o le vala au wina Israel e le na le ave o le tua malate o tua ia ave le tua malate o tua mafuanga ia i loa i tangata le tua e ui atu ia Israel e whaape nafo le o langa whaakerisiano e o mai e tangata i le atua e ala atu le whaakerisiano ia pesto e tau whai atu le nemanga le fiafi i le tātou pokalame ono le tātou taimi ia ai Samoa malua sofa i whawhengainga o la se upu a whaatamala ni au ia whaamalulu atu ngā e poto al tau taipe upo le atu ia tai me fa le tonu ai ia fa mangalo mai ni tau le lea ia tu sai foi mas tau fa ia ai pen fa atu te la motegi ole maluenga fa missional Samoa mo atu no ese fa tai ma lo fa tai lo sumo ko vati mo le tala ina pe o tato ana tau ia e se fo io le toi fa fanguino e kalisia ma si o tato watu no pele o Samoa a walinga luenga wha missionary o tātou lea wala wina. Ia o te manatu o le wha iunga lea o tātou por kalame sa mo lea tino pele ma wa fwoi seisia wanoa i lea wa yasu. Ia tai atua i lea tua le soifua ma leola e mo moli te lea tu le wha tai lau sunga le missionary i le wha avnoa ina fwoi o lo taimi ia wali tātou por kalame i lea wa yasu ma lea wa yasu. Wha tai atu fwoi le sunga i le wha whengai ngai a tātou. Ia i le suma i fwoi le nefiafi. Ia walma sa se lua ai moli te le atu lo fanga i le sunga i le missionary ia i le whanatua missionary ma le nofo alo fa pe fo statou ai ngai tonga ia i le mea o lo i tatou peisi lapa pe sa au ko wati lafa oh okay le la e se me fi sa no le alfesili le alfesili le leango il falo ya fa tele no ya la suma tito por kala melifia fia a ko fa popo foi sai mali sa wanga foi suma fingi o le tulenga fa tai ke luso a tai mori nganga bengaleri ako o fela ka ko kio ye ka ko fashi ko manga ringa ko ainga ya nga bengale tua e fa tai fu le tua se loko fu nga le tua le sunga ya wa fu le nga benga fatala ya wa le fa ngo fi oni la after ye le tua ni fia fi le wa sa ngo akule sungore fato ya la marco foi me far un longo quale unica copo cala e fai me far un longo foi por la stemi sa un me foi macaco mafu coi masi sa o e fono ia o mo foi lo se marco foi cala ma ia le la marco cala ngo marco ya sa taia mo foi se marco fono ma je o ni o ali se me manga e foi marco e foi nga ma bo a foi mau polo i tonga. Ia. Ia le sunga ia whanendo. Ia, moni la. E foi nga ia ma whau ofifi au e mau polo i tonga ia e ma ke mafuka. Ia, o la whai ngofi e fui se mako ngā ruenga ma. Se mako fui whamoe moe pēa o ngā whilngaro i le tua. Ia e mori akua lo whaanga Samoa ia ngā ua o kou whafonga mai. E leo se lotu, e leo se tapua inga. Ai o ngā whainga ia toi whanu ma koe whamanatu le mei ngō le ola whakerusiano. Ia meso tau tala ina o le whilangalo le tue pe o ngā mwia sa ngā ngari sa au nga.
o le kau whainga ia koe wha e vangalia inga le whina ngalo le tua. Ia e misa koe wha marasi o alo mwhangau. Nge ia koe whaionga koe wha e vangalia ma mori le whina ngalo le tua i so se mea. Ia mure tele ngang whaftai ni whiawhi ia pe fo maua mira whawhonga anga ia. Ia le ri mātou talo whamia tele le tua. Whamia fwoi le tua e lau sunga ko vati. Anga le atu le tua. Whamia atu lau sunga ia misa fwoi o le whalitua manu no whalo. Ia misa fwoi le sia tunu tonga. Ia le ri whaftai. Ia, mure fwoi le whaftai tele lava isi o tato atunu pele o Samoa. Ia. Whaunoina fwoi o lau taimi a wale mafutaina o le tato pokalami Samoa mo ngaluenga wha missionary. Ia o te minato le wha amuta ma i tato pokalami nei pō. Ia tu nā tulu nei au noa i le au nā le toa sunga wha whengainga i nā te whai wina le tato pokalami se talo. Mātou ia o ele atua le nei fiafi. Ele umale anganga o le fia ma le ori. Ele uma foi le fia tal noa ma whaasoi lo de lei. Mātou whaaftei tele wa mātou te ioele atua sa e iai le me nei. Olo e iai fo i le ie whatasi mai mātou la mātou whaasoa ma le mātou talanoanga. Wa mātango fie na wā ai. Leanga olo mātango fie le atua wa mātou mātango fie ai. Olo le lei fo i lea wa mātou le lei ai. Ai meise olo mamalu le atua wa wha mamalu nai lau whanau mau au na le i o lau tala le lei. Le nia fiafi mo le atu le nganga whaatai la wa fio. Ia o no lo loto lo toi ma lo fisoasoani mai. Ia o mawhai euna whaatau nuu nei po kalama le atua la mātou sauni e ta apel nei po. O le mātatalo le ie se ie ang le lei le uso au auna. E ui lava na mamao le ie ma mātou vala. Au lo mātou whaatasi lumo la u fia le la mātou. Talo whaaptoa fo le nei po le atua. Tui nāti so mātou atunu pelo Samoa. E le ngalo le iesi o mātou atunu. A o whia ngai e le nei vai aso le atua ma whai ngā whiriwhiringa le ie wha mole. O mātou wala au lau fia langa o e ma whai e mea uma. O e fwoi o le ki ma le tatana o mea uma. Mātou wala au lau fia wha mole tama. Mana tua so mātou atunu le lana whai ngā whiriwhiringa le ie le nei vai aso le aso a tae ao. Talo ia uli masao mea uma. Talo lo file mune li. Ia iai tutonu so mātou atunu. Fili ma le poto. Fili ma le atamai. Fili ma lau ami o tonu. Mātou talo whamunuia Samoa atoa. Whamunuia fo ila tunu o tonga o lo ieila o na whamunuia ni usila nei. E maise le ia isora elu la mātou talo ia iai o manuia. O no lo isua whai sua ole mawala awai. Amen. Amen. Ia, mai atau nei, lau tō pauna atu mo e Samoa whapele sunga le whawhengai ngai a tito sunga le missionary a kovati. Mātou te whātou nei vai ngā le fiafi. So i fua mai a manuia. Te fua.